tifanane naye, tifanane naye Yesu kudzichepetsa, tifanane naye, ndichifukwa timayimba fanana ndi Yesu, tifanane naye, tifanane naye Yesu kudzichepetsa, tifanane naye, ndi zimene zimampanga kukhala wamkulu. Ndiulandire okondedwa omvera konse kumene muli, Henry Chale mtumiki wanu believer, lero pa 10 February 2025, movie wachiponyeponye kudzichepetsa. Believer, tikuwerenga mabuku awiri lero. Buku la Mateyu chapter number 18 ndi Afilipi chapter number 2 verse number 3. Mateyu 18 verse 1 ndi 2. Mulungu anena kuti wamkulu mu ufumu wakumwamba. Verse number 1. Nthawi yomweyo ophunzira anadza kwa Yesu nanena, ndani kodi ali wopambana mu ufumu wakumwamba? Verse number 2. Ndipo pamene Yesu anayitana kamwana nakayimitsa pakati pawo, nati, indetu ndinena kwa inu, ngati simutembenuka mtima nimukhala monga tiana, simudzalowa konse mu ufumu wakumwamba. Tuwerenge Afilipi chapter number 2 verse number 3. Musachite kanthu monga mwachotetana kapena monga mwa ulemerero opanda pake, komatu ndi kudzichepesa mtima, yense ayese nzake omposa iye mwini. Munthu yense asapenyerere zake za iye ekha, koma yense apenyererenso za nzake. Mukhale nawo mtima mkati mwanu umene unalinso mwa Khristu, ameneyo pokhala nawo maonekedwe a Mulungu sanachiyesa cholanda kukhala ofana ndi Mulungu, koma anadzikhuthula yekha, natenga maonekedwe akapolo, nakhala mchifanizidwe cha anthu, ndipo popezedwa verse number 8. Ndipo popezedwa maonekedwe ngati munthu, anadzichepesa yekha, nakhala omvera kufikira imfa, ndiyo imfa ya pamtanda. Tipemphere. Mulungu wabwino, Mulungu odabwisa, mfumu ya mafumu, kalonga wa mtendere, tuyamikani chifukwa chakuti komeranso mtima moyo umene mwatipatsa Mulungu. Alipo ena kadafuna kadakhala nawo lero, koma tsikira kuli chete dzulo. Ena li serious kwambiri, koma mwatikomera ife mtima kukwanitsa kunyamula foni, nkukwanitsa kutsegula audio imeneyi. Mulungu mulankhulenso cha pamtima pano. Chenjezani, phunzitsani, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, tinasowa na masiku awiri awa kona la munda. Ndimanena masiku onse kuti side imeneyi kuli ntchito.
mbali imene mwana mulungu ntchito ilipo, kuli kugwesa, kuli chigalauza kumeneko, kuli kutema, kuli zochitika zochuluka, eti mbali inayi mpaka na chitedze, birifa mundongo akulu kwambiri. Mulungu wathu mulungu wabwino. Leronso takumana kona lino la munda. Sabata yatha tinasiyana ife pokambirana khalidwe la ana mulungu. Sabata ino tiupitiriza chifukwa choti zambiri sitidazifotokozere. Mvomerezeni kuti tipitirize kuponya movie side imeneyi. Endi sabata yatha tinaona ife dzukulu zingapo. Sabata yatha ndinako kutsimikizika mtima kuti inali wiki yabwino. Tinalimbikitsika kwambiri, ndipo pompa nkora ife tinamuona ife mzimayi dzina lake Lute, amene anali wodzipereka pokugwira ntchito. Ne tinaompa nkora ndi nkhani imeneyi, kunena kuti tikhale okangalika kuli apongozi ku dziko kuno. Lute anatilimbikitsa ife ndi khalidwe la Chikhristu, kudzipereka. Ena nthawi zonse amangofuna kuti achite kuziba. Lute anangodzuka, mama ndivomerezeni ndikasakeza kudya, tabwera nthawi imene anthu akukolola, ndipite kwa anthu amene angathe kundikomera mtima. Endi tinaphunzira ife kunena kuti ndi mzimayi amene sadawerengere, adangofuna kusamalira gogo. Adali ndi mtima osamalira gogo, adali ndi mtima osamalira apongozi. Ndeti nanene ife sabata yatha ausoweka osamalidwa apongozi. Ende ankasamala apongoziwo, mamuna atamwalira ankadyesa apongozi, mamuna wake atamwalira. Masiku ano zikhoza kulimba kwambiri kuti mzimayi amene mwana wake simudabereke naye amwalira, nkukakamirabe kuti apongozi ndikusamalani. Zikhoza kuvuta kwambiri. Asenanzanga mundivomereza, ichi chingalimbe kwambiri chifukwa sangakhalenso apita kwawo kuti akasake nyamata ena. Achewa mulibwa, arumbuka mulibwa, alomwe mulibwa. Izi zikhoza kulimba kwambiri izi. Koma Lute akutipasa ife khalidwe. Adakopeka ni mulungu wa Naomi, adaphunzitsika ndi Naomi, adankakamira Naomi, mpakana adansamala mpakana kwawo. Endi mapeto ake tinaona ife sabata yatha chifukwa chakuti adali wojijilika, adali wokangalika, odzipereka pa ntchito zotsatira zake. Adapeza banja, adakwatidwa ndi Boaz. Haleluya. Dziperekeni mudzigwira ntchito, mudzipereka. Timanenanso inu amene mukukhala ndi ang'ono anu, inu amene mukukhala ndi blaza wanu, inu amene mukukhala ndi chemwali wanu, inu amene mukukhala ndi mlamu wanu, mudzigwira ntchito, mudzipereka. Osamangakhala tambasale mugwedeza banja la m'bale wanu. Mundimva, adzimva kukoma mlamu wanu, kaya wanu ngwa mkaziyo, kaya wanu ngwa mamunayo. Ndiyakuti ngati wanu ngwa mamuna adzimva kukoma ndi mkazi mlamu wanuyo, tamanthandizani, tamayimani naye. Nthawi zina kumadzidzimusa ndi zimene amakonda mlamu wanu, pamenepo mukhalapo bwino. Phunzirani pa Lute. Ankakhala ndi Naomi, adali wamkondolesa Naomiyo. Ankakhala ndi Naomi, ankasaka chakudya cha Naomi, ankamva bwino munthu amene ankansunga kwawo. Ena banja la m'bale wanu ili gwede chifukwa cha inuyo. Moti kuchipinda kuli nkhani, mutati mumve nkhani zonse, pompo mukadachokapo kalekale. Chifukwa cha utambasaleyo, chifukwa cha utondoviro, china chilichonse kuchita dololo. Koma kumangodya mama mpaka na madzulo. Olo ntchito ineni kuti mugwire kukanika, olo kuti mwagwire kenakake, olo mugule kenakake kukanika. Ena muli pa ntchito olo muthandizireko kandrama ka tomato nini kukanika. Kasi mankakwani ndrama zanu, mukugwedeza banja la chemwali wanu. Ambuye akulankhuleni. Ambuye akulankhuleni. Ndikunena ndi ambiri.
ndikunena ndi ambiri, khalani wodzipereka pakugwira ntchito. Mudzipereka pakugwira ntchito kuti adzimva bwino, adzimva kukoma mamuna mwanuyo. Ndi m'bale wanu uyu, mzimayi ni m'bale wanu, koma mamunayo mulibe naye ubale, muli pamenepo chifukwa cha sister wanuyo. Now adzimva kukoma mamunayo kuti abale yake amkazi wanga akutumikira pano, abale yake amkazi wanga akundithandiza, abale yake amkazi wanga akundisangalatsa, abale yake amkazi wanga akuchita molongosoka onga opemphera. Koma gwede dzimabodza gwede mukupita kanena kwa aneba akumene kuja alamu aja akwazunza chemwali, alamu amene aja ndi alamu oyipa, ndikadakhala ina sisi aja ndikadansiya mamuna amene uja, ndikadansiya ndikadapita. Mukadapita bwani ngati nonse mukukhala ndi amene? Mukamati ndikadali ina sisi ndikadansiya amene ndikadangochokapo. Ukukhalira njipompo uchoka konke kwani? Paka naneba kubolesa zinkhani mukukhala naye panoyi akunena uve, akunena nyansi, mukukhala naye panoyi akunena izi, endakuza mamunayo. Nawo mamuna kumuza mkazi wake kuchipinda, ng'ono wako aupanga izi pabwera nkhani iyi. Enanu mkaziyo ndi ng'ono wanu, wankulu ndinu chemwali, banja mulibe, mukukhala pa ng'ono wanu. Mamunayo ndi mulamu wanu, koma mkaziyo ni ng'ono wanu. Khalanisoni wakhalidwe, osamangonesa ntchafu panja, kumangonesa ma green lights kuti mukopeke naye. Ayini ntchafu zili panja, auti chiwanda cha chigololo. Ambuye akulankhuleni. Kudzipereka, osati kudzipereka pakuvula ndi mulamu wako iyayi, koma pogwira ntchito. Lero tikunena kuti khalidwe la ana Mulungu kudzichepetsa. Believer kudzichepesa. Ana Mulungu amadziwika ndi kudzichepesa. Kudzichepesa ndi khalidwe la Chikhristu. Matukutukuwa kukula mtimawo mwano mene likudziko kuno. Believer ndi dziwanda. Chiwanda believer nchokula mtima kwa mpiri. Chiwanda ncha mwano. Chiwanda kudzimva matukutuku. Bible ophunzira a Yesu akuti adachita kumuyandikira nkumfunsa mafunso. Kodi wankulu ndani? Mfumu wanu wankulu ndani? Endi mabuku ena kuti adachita kubwera nkufunsa kodi pakati pathu pano wankulu ndani? Big ndani pano? Amene timpasa ulemu pakati pathu pano ndi ndani? Mkulu wathu ndi ndani? Wankulu koposa onse pano ndani? Endi funso imeneyi ankamfunsa Yesu. Na Yesu akwayankha ophunzira. Ati kwayankha kwawo Yesu akwarengera kamwana. Adarenga kamwana kakang'ono kwa mpiri nabwera nako pakati pawo. Ndinena kuti wankulu mu ufumu wa Atate wanga ndiye khayo amene angadzichepese onga kamwana aka. Koma aliyense okula mtima, aliyense wamatukutuku, aliyense wodzimva, amene alibe cholowa olocholandira mu ufumu wa Atate. Wakula mtima onse alibe chawo. Nemalemba nakuti aliyense wodzichepesa kumwamba Jehova adzamkweza, aliyense wodzikuza kumwamba Jehova adzamtsitsa. Ndimafuna ndilize kherere. Kudzichepesa ndi khalidwe la ana Mulungu. Kudzichepesa ndi khalidwe la ana Mulungu. Believer, dzichepeseni. Khalani wodzichepesa pansi pa phazi la Mulungu. Dzichepeseni. Ndipo lemba kalata Paulo kwa Filipi akumulembera, akulemba kalata mtumiki. Ndiye kalata nakuti musachite kanthu monga mwachotetana, verse number 3, kapena monga maulemerero opanda pake. Osamachita zinthu zotetana, kapena kuchita zinthu monga maulemerero wa chabechabe. Ati koma atu ndikudzichepesa mtima. Yense amuyese nzake omposa iye. Ndimafuna ndinene ana Mulungu,
khalidwe la Chikristu nkudzichepesa. Endi ukamakhala pamalo udzimva kuti ine ndine mwana pakati pano. Ukamaona ena udzimva kuti awawa amachita bwino kuposa ine. Kandi pa tchalichi, kandi pa kwaya, kandi pa mayimbidwe, kandi pa malalikidwe, usamafike podzimva kuti ine ndimalalikira kwambiri kuposa wina aliyense. Ndikuti pa iweyo pali mzimu wodzikuza. Samala kwambiri chifukwa Yehova akutsitsa. Ukamakhala pamalo dzichepese, osati ine ndinophunzira kwambiri, ena onse ndi mbuli, ena onse mabululu, ophunzira ndine. Ndikuti pa iwe pali kamzimu kodzikuza. Endi kudzikuza kwina kulikonse ndi khalidwe ziwanda. Dzichepese. Bible lina kuti uwarenga nzako ngati okukuposa iwe. Munthu yense asapenyerere zache za iye yekha, koma apenyereleso za nzake. Dziko langa ladzaza ndi anthu odzipopa. Anthu odzipopa. Ife ndi kuntunda kuno. Ife ndi power. Ife sizocheza ya. Ife anthu kudziko kuno amadzikuza kwambiri, kudzikuza kudzimva kwambiri. Ne Paulo achita kunena, mukamakhala mudzimtenga nzanu ngati okukuposani. Mukamakhala mudzimtenga wina ngati wapatsogolo inu wam'munsi mwanu. Kudzichepesa. Kulola kuwapasa ulemu ena. Kulola kuwalemekeza ena. Kulola kukhala pansi pa ena. Kudzichepesa ndi khalidwe la Mulungu. Kudzikuza kwina kulikonse kuli ndi tsoka chifukwa Yehova amakutsitsa. Ndimafuna ndilize khwelere kwa ana Mulungu. Yehova akhoza kukugwirisani ntchito. Yehova akhoza kukupambanisani mphatso zikuluzikulu. Dzichepeseni pansi pa phazi la Mulungu. Kama mwapemphera munthu achira, sindinu amene mwachirisa, dzichepeseni. Iwuseni dziko kuti ndikumwamba kumene mwachirisa. Koma mukamadzichemerera kuti ine ndikangogwira mutu wa munthu, ine munthu amene amachira, ine ndikangopemphera munthu amene ndiye kuti matenda sakhala, ndiye kuti pamtima panu pali kudzikuza. Ndipo dzikuza onse kamphaso kamasungunuka. Biliva ndaona, khutu langa ndamva. Kunali wotchuka chifukwa chodzikuza. Zidasungunuka pano akhala okhaokha. Kudali wodzikuza kudziko kuno Mulungu ankagwirisa ntchito. Nkumati kuli mtumiki wakuti. Koma arafika podzika kuti ine ndine. Pano Yehova damphesa. Tinena pano ali yekha litetete cha uzimu chidachoka. Ndimafuna ndinene kwa nonse opemphera. Dzichepeseni pansi pa phazi la Mulungu. Dzichepeseni pa mphatso zimene Yehova akupasani. Dzichepeseni osati kudzimva. Ena ngoyimba kwaya kufika mpaka na ineyo ndikangoti kwaya icha sindapite, simakoma olo kuchacha anthu amaboeka. Ine ndi amene ndikupangisa kwaya imeneja kuti dzilongosoka. Kudzikuza mukudzinamiza bwino. Olo mudati mwasiya ziyendabe, mudati mwachoka zidzalongosokabe. Mulungu adzadzusaso wina kuposa inu. Ine kumaya chigwirizano, ine kungosiya chigwirizano chikuonongeka. Mukunama kauzimu kodzikuza kameneka kodzimva kuti ndimayendesa zinthu ndine, zimakhala bwino chifukwa cha ine, zimalongosoka chifukwa cha ine. Ndi kauzimu kachiwanda koyipa kwambiri kamene kamaononga. Palibe amene amauyendesa mpingo yekha, kulibe. Palibe amene ankanene kuti mpingo chokuyenda chifukwa cha ine, palibe. Kandi nophunzira, kandi noachuma, kandi notchuka. Inu mukangoti mwachoka pamenepo mpingo dzapitabe chitsogolo si wanu. Amayendesa yekha Yehova, koma mukadzikuza kudzipopa kuti ine ndine, Yehova amaphwesa nkudzusa ena. Kwalembedwa kwa Filipi, mukhale nawo mtima mkati mwanu umene udali mwa Khristu Yesu. Iyeyi pokhala ofana ndi Mulungu sadachiyesa cholanda, adadzichepesa nkudzikhuthula kufika pansi onga kapolo. Adasiya ulemerero, adakhala ngati kapolo. Adasiya ulemerero. Yesu adaoneka ngati munthu wamba.
adasiya ulemero, adafika pa dziko pano naombola dziko onga kapolo, adadzichepesa, adadzikhuthula. Kukula mtima kumalanda ndani, mwano muli nawo mwalanda ndani, chipongwe muli nacho mwalanda ndani, kudelera kumene muli nako mwalanda ndani. Mwakafika pamalo kusokonekera, mwakafika pakwaya kusokonekera, mwakafika pa gurupu kusokonera. Kanzimu kadzikuza. Ambuya kuthandizeni. Ife tidayamba ndife, gurupu imene tidayamba ndife, abusa amenewa tidayamba nawo ndife. Kale timapanga zakuti abwerawa onsewa anaokaoka mabigi ndife. Zili mtanthozo yanji mudayamba ndinu inde pamenepo minister mene, koma musunga chiyero. Yesu akuti mukhale wodzichepesa, mukhale wodzichepesa. Matukutuku ayi, kukula mtima ayi, kudelera ayi, chipongwe ayi. Lemekezani wagulu, mupereke ulemu kwa atsogole. Osamakula mtima, osamadelera. Ndinene ndinu achinyamata, anyamata ambiri ngodzikuza. Mwina mudapasidwa kaluso koimba keyboard, mmafika pena pake pokhumudwisa. Asindipitako tione ngati akaimba keyboard, akaimba pastor. Asindipitako drum hii tiona ndine ndeka nkudzikuza kumeneko. Ani maimba gita ndiye kuti basi bass gita imene sindipitako. Kunyada kudzikuza zimaenderana, kanzimu konyada ndi kudzikuza kamaenderana. Ndimafuna nkupempheni, akupasani luso ndi Jehova. Ndimafuna ndikudandaulireni, Mulungu adakupasani luso, igwiriseni ntchito moyenera. Musamafike ponyada, musamafike podzikuza, chifukwa kanzimu kamene kamaenderana. Dzichepeseni, dziperekeni. Kuli msonkhano, pita nawoni mpaka na kuchita kupembedzeredwa. Chonde tikupasani ina yake, ena mpaka na kulandiratu ndalama. Bwanji ngati simundipasa sindipitako. Ndimafuna ndinene luso akupasani Mulungu. Mtumikire Jehova kudziwa zosowa zako, mtumikire Jehova kudziwa kunyumba kwako kwasokonekera, mtumikire Jehova. Usafike podzimva, ukafika podzimva kwambiri, pakula mtima kwambiri, yawe adzusayena chifukwa iwe akuphesa. Akupesa. Khalani wodzichepesa. Ena mmachalichemo abusa anu ngachikulire, musamadzikuze, musamadzikuze. Mwina abusa anu ngosaphunzira, musamadzikuze. Dzichepeseni pansi pa usophunzira. Khalani beni pansi pake, phunzirani beni pansi pake, yamwani beni pansi pake. Ali ndi zina zimene zingakonze tsogolo ya utumiki wanu. Koma mukachita tsoka ndi kukula mtima, ndikuyamba kumpondaponda pamutu, wamkulu ali ndi mphamvu, akhoza kukufinya iyo nkumamva kuti kufinyika, wekha nkumalira. Wamkulu nimafuna ndikulangizeni, khalani wodzichepesa. Dzichepeseni, mudzidziwika ndi kudzichepesa. Kandi mudzibwani mudzikhala wodzichepesa. Pachechi yanu khalani wodzichepesa. Kandi pakwayala khalani wodzichepesa. Kandi pa gurupu pano mukhale wodzichepesa pano. Mumatumikira bwino mukhale wodzichepesa. Koma usati ine ndine, ine ndine ndikasoine sidziyenda. Munama kwambiri, ndinu waudindo wanji pa gurupu pano. Ine ndikangoti ndasowa ndekuti maprogramu saenda. Ine ndikangoti ndapanga left, group manager ikutha. Ola abusa aja mandidziwa kuti ndimaendesa zonse ndine. Amaendesa zonse ndi Mulungu. Ndiye Mulungu yokwalero asankheniyo kugwiritsa ntchito pa group pano. Inuyo mukangoti mwakula mtima mwadzikuza kwambiri, kumwamba sankaso wina ndipo mudzadabwa. Inayo ndine mboni, ndadzona ni maso anga idzi, anthu matukutuku, ine ndikachoka ine pano pafa, ine minister ndiyanga, ine likangosiya ine dzisokonekera, ine sindaone ntchito ya Yawe kubwerera mbuyo chifukwa cha wina okula mtima atapanga chibwana odzisiya. Dzichepese mwana Mulungu, dzichepese. Pali mfundo imene ndikuyikonda imene Paulo akulemba, udzimtenga nzako ngati wokuposa. Believer, khalidwe la Chikhristu, mukamona nzanu pamalo, muzimtenga ngati wokukuposani. Kandi kofesiko
mukamona sekretary wanu muzimtenga ngati okukuposani. Kandi kutsali chiko mukamona mkulu wa mpingo kandi mlaliki kandi waudindo mmusi kwambiri muzimtenga ngati okukuposani. Ndikudziwa ndinu mtumiki otchuka kwambiri muzimtenga wina ngati okukuposani. Ena amanyoza azitumiki anzawo amenoja ndi chani panja amenoja. Ife dabanga Bible school ku America takhala kumene kuja 13 years kuphunzira Bible angalina mise chani amene aphunzira kuti usukulu aphunzira pa Phalombe pa Bible school yachani ya Phalombe. Ife inu musamadzikuze zilibe tanthauzo. Muntenge wina ngonga ukukuposani. Muntenge wina ngati otsogolerwa m'munsi mwake. Lolani mudzidzichepesa pansi pa phazi la Yawe ndi cholinga chakuti kumwamba akukwezeni. Kudzichepesa kulibe malire. Kudzichepesa ndi ki. Kudzichepesa ndi khalidwe. And ichichi pa umunthu mukayamba kudzichepesa mudzichepesa mezi iwiri. Mwezi ina mudzioneka kuti kamwana kaja nkokula mtima kwambiri. Ena maesa ena magenza kuti kukhala pansi mipando ilipo nkudzichepesa. Alipo ena makhala pansi mtima wokuvutika. Ena amakhoza kupereka mpando bwana takhalana pakoma mtima wacho kuvutika ngakhale akhala pansi koma mtimamo mukuchita kutentha. Chabwerera chani chimenechi chandilanda mpando nyozeni mu mtima kulakalaka atangogwa fepo. Haleluya. Kodi mtima wanu ngodzichepesa? Tukamba kudzichepesa kwa mtima mumadzichepesa mumafika podzimva kuti anzanu amatha kuposani. Mumafika podzimva kuti zikuchitika zifukwa cha Mulungu. Mumafika ndithu pompasole mukuti mphatso muli nayo ndi Mulungu. Kapena mumadzimva kwambiri matukutuku ife ndife mwamba upereka mayina anu ine ndine popanda ine sizingaenda. Dzichepeseni pa banja lanu. Dzichepeseni ku ministry yanu. Dzichepeseni ndi khalidwe la Chikhristu. Kudzikuza kuna kulikonse Mulungu amatsitsa. Sinimadabwa kufika pamalo kufika pa ministry kufika pa church kumona wina matukutuku kudzika kuno believe kuli anthu odzikuza. Ena maendedwe kudabwa kodi maendedwe amene kuona manja mikono yi mene akuyendera ma step yo banja ti muva mwene wakhala ngati mikono yochita kusoka. Mikono kusowapo ika aramanga nekitayo manja abalala anthu kuchita kuthawa mkurali kuti amenoja mpatukuleni mwansanga manja jamukhoza kwa agunda. Ukhala ngati mwina mwacha siya benzi pena pake koma ayi. Dzichepeseni ana Mulungu. Dzichepeseni ndi khalidwe. Dzichepeseni pansi pa phazi la Yawe. Dzichepeseni kuti Mulungu akukwezeni. Khalani ofana ndi Yesu podzichepesa. Analola kudzichepesa kubadwa nkhola. Khalani ofana ndi Yesu podzichepesa. Ankalola kudya ndi ophunzira ake. Khalani odzichepesa onga Yesu. Chitani onga Yesu. Anabadwira nkhola, adakhala ndi ophunzira ake, adakhala onga kapolo ndi cholinga chofuna kuipulumutsa dziko. Kala atanena kuti musachite kanthu monga mwachotetana kapena monga maulemero opanda pake, komatu ndi kudzichepesa mtima. Yese ayese nzake omposa iye mwini. Munthu yense asapenyerere zache za iye ekha komanso apenyererenso za nzache kudzichepesa. Muli ndi mavuto inde mudzipenyereranso vuto ya wina. Mundimvaka muli nchosowa inde kudzichepesa mamba kupereka chosowa cha wina chako chizibwera mbuyo. Zona mukudusa nyengo zokwekwerezeka. Kudzichepesa umayamba kunena za vuto la wina kenako umadzabwera bwino ndi yako. Muntenge wina ngati ukukuposani. Musamapenyerere zanu zainu nokha koma mudzipenyereranso za nzanu. Osamakonda ine koma nzanunso mudzimfunira zabwino. Pokhala nawo maonekedwe achipembedzo
pokhala nawo maonekedwe onga mulungu, akuti Ambuye Yesu anadzichepesa, kudzichepesa onga kapolo. Imandidalisa verse number 5. Mukhale nawo mtima mkati mwanu umene unalinso mwa Khristu Yesu, ameneyo pokhala ndi makhalidwe, pokhala nawo maonekedwe a Mulungu, sanachiyesa cholanda kukhala ofana ndi Mulungu. Koma anadzikhuthula, verse 7, natenga maonekedwe a kapolo, nakhala mafanizidwe a anthu, ndipo popezedwa maonekedwe ngati munthu, anadzichepesa yekha, nakhala omvera kufikira imfa, ndiyo imfa ya pamtanda. Mudziwa munthu adzichepesa amamvera. Kudzichepesa kwina kumaonekera pakumvera, kuchita zimene wasuda kuti uchite. Kapange chakuti munthu zachani, inu simungapite, simungakhala omvera, simungadzichepese pa bwana anu. Ambiri ntchito zatha kukula mtima, simungadzichepese pa headmaster, simungadzichepese pa peya wanu. Dzichepeseni pa dokta wamkulu, alemba iyeyo losita kuti iwe ukagwira malo akuti ena mwano palibe sindipitako, zotsatira zake mwachosedwa, mwathamangisidwa kukula mtima. Simungadzichepese pa abusa anu, simungadzichepese pa bishop anu, simungadzichepese pa kwa master wanu. Pa master kuuza lero muimbe oto, muimbe soprano, mwambaso kukula mtima. Tonse tikumane kukwaya nthawi yakuti zabange training, mwambaso kukula mtima. Sungadzichepese. Tiana radiabu timakula mtima kwambiri, tiana radiabu timakhalata mtima ukulu, itama tukutuku. Ndimati ndinene ana Mulungu amadziwika ndi kudzichepesa. Khalidwe la Chikhristu, kudzichepesa wonga Yesu, ende kulibe malire. Tudzichepesebe. Kalanena kuti mukhale nawo mtima mwa, mukhale nawo makhalidwe onga Yesu. Mudzimtenga nzanu ngati kukuposani. Kudzichepesa kudzapezeka. Mukamona aliyense uyuyu amachita bwino kuposa ine, kani mayimpidwe uyuyu amachita bwino kuposa ine, kankulalikira udzifunira uyu amachita bwino kuposa ine, kandi mavinidwe, kandi mavalidwe, kandi magwidwe a ntchito, udzifika mtima mwako na kuti uyu amachita bwino kwambiri kuposa ine, uyu ndi wamkulu kuposa ine. Ndi mtima umenewo tidzalemekezana. Bwanji mutilondole mmawa. Atate m'dzina la Yesu, kudziko kuno kwadzadza anthu odzikuza. Phunzitsani mwana wanu uyu akhale wonga Yesu, wadzichepesa mpaka na imfa yapamtanda. Makhalidwe onga Yesu, kusiya zonse, kusiya ulemerero, kudzichepesa nakhala onga kapolo. Lolani mwana wanu yadzimona nzache ngati omposa, mwampasa luso, mwampasa mphatso. Lolani adzichepese pansi pa phazi lanu kuti mumkwezebe. Ndipo pali zinthu zambiri dziko kuno Mulungu zodzikuza, ziphunzitseni zidzichepese kuti utumiki wawo upite chitsogolo. Ndikupemphezi mu dzina la Yesu kuti mzimayuyo, mnyamatayo, mzibamboyo aphunzire kudzichepesa ndi cholinga chakuti muwakweze pamwamba. Ilemekezeke ndi kutamandika dzina lanu mwa Yesu Khristu mfumu oyera mtima. Tiyankhe kuti amen and amen.